rov qab pib qhov no mus na, rau qhov tshiab. 3 hlis vas thij 14, peb Hmoob hais tias 3 hlis zwj thaj 14, 2025. Saib no na kwv tij neej tsa na, pib qhov no mus ntag. No yog txiv duaj, kuv tej tau vaj tau tsev na kuv yog Tooj Ntxawg na. Kuv lub npe nyob Facebook yog hu ua Thav Mim, nej twb pom pom lawm, Thav Mim Yeej. Tej no lwm hnub mas yog txiv xwb os. Zaj no yog kuv cog cov thuv no thaiv vaj thaiv tsev, vim muaj ntsis muaj cua thiab. Ces thaiv no, cog cov no thaiv tsev ces nws ib nyuag tso siab me ntsis. Kuv thaij tias 3 hlis vas thij 14 no nyob xeev Georgia teb chaws Amelikas zoo li cas na. Txiv hmab txiv ntoo tawg npaum li no lauj. Ces txuas no kuv yuav thaij no rau puag nrad na. Thaij no ib xyoos thaij ib zaug ob zaug tso hauv YouTube, Facebook uas keeb kwm no rau puag tim ub kuv twb thaij puag tas lawm. Ntawd rau puag pem ub yog kuv tej tus vaj tog tsev. Tag nrho yog 35 phuaj yim acre na, peb cov av no. Muaj nqaij heev na teb chaws Amelikas na kwv tij neej tsa na. Nej saib zoo li no thiaj tsaus ntuj mas mus lwj los tsheej pab lawm tej li os. Mus lwj los tsheej pab li na. Kuv tua mus lwj ces tua tim cov nyuag hav nroj daj vwj vog tim tej xwb. Ib xyoos koj tua li plaub tsib tus phaws xwb ces noj tsis tag li lauj. Xyoo no kuv tua tau tus puav phaws tid, poj niam ces yeej tsev tsev nqaij nyuj tag li na. Thaij no na, kwv tij neej tsa na, cov no yog txiv mam na. Cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob Laj teb na, nej cov txiv mam txiv mam ces cov no na. Cov no tawg paj heev, twb zoo li twb ib nyuag nphob zog lawm cov paj. Tias txiv mam txiv mam, Nyab Laj hu txiv mam, Amelikas hu tias plum na, plum yog cov no na. Thaum no rau puag nram ub no ces ib thaum no ti nkaus puag nram ub los yog txiv mam tag. Thiab no, sab tom no cov paj dawb vog tom no, nej pom paj dawb vog tod rau puag tom ntej, ncaj ncaj ntawm lub tw lub tractor ntawd sab nraum ub. Cov ntawd los puav leej yog txiv mam thiab ne, kuv cog na. Kuv cog txiv mam no qab heev. Yus cog li no ces tsis noj cov uas tsis tshua tau siav na. Lub twg koj siav siav dub twb muaj ntsis txho tsawv tsawv lawm, es koj mam de lub ntawd los noj xwb mas lub ntawd mas qab zib tshaj plaws lauj, noj tau tsau li, tsis rhiab hniav ib qho li. Tawg paj siab, tawg paj heev na. Yog sawv ntxov tuaj thaij no mas kuv qhuav caj pas kawg yom. No rau puag nram no, lub tractor no tiv tsis tshua tau, txawb mus no. Cov no txiv mam tag, txiv loj heev, tej lub loj nkaus loj nkaus qe qaib los tseem nchav me ntsis thiab, qab heev os cov txiv mam no na. Los rau puag nram no na. Thaum no yog txiv mam tag huv si na, thaum no pib puag pem lub tsev vov tractor pem no los mus rau no, los rau ntawm no, yog tshav ntuj tuaj lawm tsis tshua pom paj lawm yom. Los rau puag nram ub na. Kab no ti nkaus puag nram ub ces yog txiv mam tag huv si na. Thaij no nej saib kwv tij neej tsa na. Rov los thaij npua teb dua yom. Nej saib tias kuv Tooj Ntxawg no nyob li cas. Tu cov no kuv noj xwb na, kuv noj cov no xwb thiaj li yog khoom tau mas xaj na, thiaj tsis muaj khim mis dab tsi. Tus no loj heev na, tus tawg npua teb no loj heev. Loj heev, tus no yav heev. Kuv kawg nkaus li na. Kuv cov no tawg npua teb, tus no tawm plaws sab nraud ces yus muaj ntsis ntshai lawm. Tus no rhiab neeg na. Rau tiab xya thiab. Yav tag twb thaij thaij rov qab thaij dua. No puv heev lawm. Loj no mas tsis me kiag, kaus tawm plaws tawm nqaij na. Tseem npua teb puas percent na. Tseem npua teb puas percent no. Huv kawg kheej kawg. Zoo li tus no mas tawv mas ob nti, xub pwg no ces ob nti ntau peb nti tawv. Thaum kuv tua ib tug luaj li tus no tawv xub pwg no mas yuav luag peb nti ntiv ntag lauj. Qab heev, qab tshaj plaws. Npua teb peb muab tu no peb mam li pub qhauv pub zaub tha ma ntas, pub zoo zoo xwb kuv pub ham li. Qab tshaj plaws li na. Tus maum no taj lawm ib hlis ntxiv xya me nyuam tus maum no. Cov npua teb no mas cov taw no lawv tsis tshua lam nyoog neeg na. Thaum lawv loj li no kiag mas lawv tsis nyoog neeg li na. Koj ua zoo mas lawv ua zoo, koj muaj ntsis ua tsiv rawv rau lawv ces lawv muaj ntsis ua tsiv rau yus thiab no. Los mus rau tej no, cov xyoob no yog xyoob peb hu tias xyoob tuam tswm teb chaws tim ub ntag, lwm hnub tej tus ntsuag dub nciab nciab na. Ces hauv tej av no ces lwm hnub ces ntsuag tas li, ntsuag dub vog li. Cov xyoob no tsis zoo li peb cov xyoob Nplog teb es tuaj daim hauv paug xwb lauj. Cov xyoob no koj pom tsob puag no tab sis lwm hnub tej av no yog ntsuag xyoob tsim ntawm tej tag na. Cov xyoob no tuaj li os ntsuag xyoob qeeg na, tuaj raws cov cag lawm li. Rau puag nram no, nram no yog kuv ib lub tiaj xwm duaj thiab lauj. Lub tiaj xwm duaj no nws thiab paj li vwj vog ntawd, nram tej no, nram tej no yog txiv duaj tag, nej pom cov kav dub vwj vog no yog txiv duaj tag huv si lauj. Nram tej no los li no. Ces hauv no yog cov cooj me nyuam npua teb muab cais rau hauv no. Ces loj me ntsis ces tau muag thiab ho tu noj thiab. Ces kwv tij tsa Hmoob sawv daws kuj tus tsis nyiam kuj tsis nyiam, tus nyiam kuj nyiam. Cov no zaub tau noj los npua teb. Cov no mas qab heev, ob tug no, ob tug Hmoob ob tug nkauj, ob tug me nkauj npua ntag, npua teb, cov no tseem npua teb li. Qab heev, qab, tsis yog tsis qab. Plaub tug nyob ntawm no thiab, cov no tsis zoo tus no thiab. Cov no tseem npua teb li. Hauv no yog ib tug taw npua teb, me nyuam taw npua teb na. Hom no yog hom nej pom ua lawv raws raws Facebook tej khiav dej dawb paug li ntawd tsaug na. Hom no kuv tua ib tug noj qab heev, tus no ib tug taw, tus no tsiv heev na. Thaij no nej saib nej kwv tij tsa na. Yuav los thaij ib nkuaj no me nyuam ntawm no twb zoo tus no thiab lauj. Kuv tus npua teb coob heev os. Kuv yog Thav Mim, nej pom hauv Facebook yog Thav Mim. Tus npua teb coob heev na. Kuv yeej tu li no kuv noj li no ib txhis li thiab las nyob teb chaws Amelikas. Nqaij mas koj noj li no mas koj thiaj li tau zoo nyob me ntsis. Hauv no ib co me nyuam npua teb, hauv no Amelikas hais thov los yog 10 tug nkaus na. Ces tab tom yuav lawj yuav lawj zoo tus no, noj ntxov ces zoo li os. Cov no thaum luaj no mas lawv cov qab tshaj plaws na. Lawv cov qab tshaj plaws noj thaum no mas qab qab tas zog, tab tom zoo zoo ci li. 10 tug nkaus nyob hauv no na. Kuv lub neej nyob Amelikas teb zoo no, thaij nej saib tias Tooj Ntxawg los yog Thav Mim ne, nyob Amelikas noj li cas nyob li cas. Kuv los nyob ntawm no ces kuv noj li no. Thaij no rau nej sawv daws saib. Tej neej tsa ntev ntev mas thaij ib zaug na. Los rau nram no, hauv no yog ib co npua teb nyob hauv no thiab, cov maum no twb xya me nyuam. Cov no tshov tag li, li plab li plab li plab me nyuam li na. Ntawm no yog plaub tug maum nyob ntawm no, ces muaj ib tug maum nyob sab tod. Ces tus mus mus kev puag nrad yog tus taw, tus nrad loj, loj rawv na, npau ze rau xyeej nyob na tus nrad. Tus nrad kuv tu coj los rau kuv ua zaub thiab na. Puv puv li tais kwv heev na. Tus mus mus kev puag nrad na. Tsis muaj rau xyeej rau tsis ntau lawm. Cov maum npua teb cov no li plab li plab me nyuam li na cov no. plab li plab miam li. Ces tus dub nciab puag nram ub yog tus cov loj, tus nrad yog tus cov noob. Nrad dua deb deb li nrad, tus nrad tseem tsis tau muaj 10 tshim tab sis mas loj heev os. Tuaj sab nraum no thaij no xwb ces pom tsis zoo na. Kuv thaij me ntsis li no. Kuv tus hluas tom tsev ib xyoos thaij ib zaug, ib xyoos thaij ob zaug. Nram tej no, dej teb ces ua nram tej no li xwb los. Kuv cog txiv ntau, kuv yeej neeg muaj ntsis nyiam cog txiv. Zaj puas tag kuv thaij pem ub los mus cov no yog txiv mam, txiv mam txiv plas. Kuv thaij los mus ti nkaus ntawm no na, yog txiv plas tab sis noj rau pem ub, rau puag pem puas tag kuv thaij lub tractor. Ces zaj no yog txiv mam tab sis, txiv plas, Meskas hu tias txiv plas no. Los no, tej no, nram qab teb nram tej no, ti nkaus ntug zoov nram tej no yog es nej pom paj liab vwj vaj tej no yog txiv duaj. Nram tej no txiv duaj tag sis las, tawg paj cuag li ntawd. Thaum no rau puag tod, rau sab tid yog txiv duaj tag sis. Qab teb ntug teb puav leej yog txiv duaj. Cog txiv ntau heev. Zaj lawv ntug laj kab npua teb ntawm no yog txiv duaj tag sis thiab. Paj liab vwj vog puag nrad los xyoo no tej no mas, xyoo tag tej no twb txi txiv twb tau tau noj heev li. No yog txiv duaj. Pheev uas muab luaj daj vwj vog no, pheev no yog qos qhaus na. Qos qhaus ib txhia peb Hmoob hu tias yog qos nplooj ntse na. Ces peb Hmoob Leeg hu tias yog qos nplooj ntse, tab sis peb Hmoob Dawb hu tias yog qos qhaus no na. Ces cov no yog qos qhaus los qos nplooj ntse. Ces tsob no kuv nyuam qhuav txuas, tsob no kuv nyuam qhuav txuas, tsob no yog txiv phiaj, phiaj Amelikas tiam sis hom phiaj loj loj ib lawm, twb nthawv nthawv no lawm, twb koj hais tias twb yuav ciaj xwb xwb, kuv txuas mas tsis xiam li os. Ces ob xyoos ntiag tau noj na. Ces los no zaj tus laj kab npua teb no ces puav leej yog txiv duaj tag li pom. Lawv tus laj kab no ces txiv duaj tag xwb lauj. Loj ntxeg hlo puag nraum ub ces txiv duaj tag xwb. Thaij no nej sawv daws saib nej kwv tij neej tsa lawm. Ces kuv tseem txuas txuas txiv tej. Ces tsob no los twb yog kuv twb txuas tag thiab. Tsob no yog maj coos Amelikas tab sis hom loj loj xwb, hom me kuv tsis cog na. Kuv nyuam qhuav txuas tag no ces cov no yuav tsum ciaj xwb xwb os, guarantee, lab pab kas hais tias ciaj xwb xwb. Ces ob xyoos ntxiv xwb ces txi zom zaws ntag. Hlob zoo heev na, kav qhuav qhawv tab sis hlob zoo. Ces no kuv kuj txuas tau ntau tsob kawg thiab. Ces txiv mas tseem txuas ntau tseem cog ntau. Yuav ib neeg nyob tsis qab li, yuav tsum tau nrhiav ub nrhiav no ua no ces. Txiv npab txiv ntoo mas noj tsis tas los cog lawm, tias av seem ces muab cog txiv npab txiv ntoo, ces tsis nws xwb twb tau noj lawm no. Kuv thaij no na, rov rau puag pem ces niam nkauj hnub twb tuaj txog ntawd lauj. Ci kawg nkaus. Thaij thaij me ntsis li no na, kwv tij neej tsa na, kuv thaij kuv phab nthib hais tias ib xyoos lub 3 hlis 2014 ne, xeev Ntsuab Ntsiam teb chaws Amelikas huab cua zoo li cas. Tab sis teb chaws Amelikas mas 89 lub huab cua li na. Zaj kuv nyob mas nej pom ntsuab xiab xiab nroj tsuag hlab no tab sis muaj qee qhov tsis tau zoo li no li os. Lub teb chaws Amelikas loj loj huab cua ib qho tsis zoo li ib qho li. Nws zoo no, thaij li no los mus rau tsob no yog phiaj, yog maj coos Asia tsob no. Tsob no maj coos Asia xyoo tag kuv txuas, txuas kiag qhov ntawm no. Peb tug no puav leej yog txuas tag sis ntawm xyoo no twb yuav pib tawg paj lawm. Koj yuav tawg lub puav paj no. Cov no puav leej yog, cov no yog maj coos Amelikas thiab, qhuav txuas thiab, txuas xyoo no thiab. Twb nrau nrau me ntsis no lawm, ces guarantee ciaj xwb xwb ntag, yuav tsum tau noj xwb ntag. Tsob kav ntawd los kuv muab txiav tag kuv twb txuas thiab. Lwm xyoo kab tias yuav loj heev thiab. Cov no puav leej yog npaj coos Amelikas na, phiaj Amelikas na. Lawv hu tias Oriental phiaj tiam sis hom phiaj no hom loj loj txiv luaj nrig na. Ces thaij no kwv tij neej tsa na, rov qab los. Ces lub teb chaws Amelikas na kwv tij neej tsa na, luag hais tias teb chaws do na. Peb Hmoob Lees mas peb has tas dlog no na, dlog, dlog plaub hau, tsis luj tsheej dlog plaub hau. Ces peb Hmoob Dawb ces peb tias do, do yog, do no ces yog teb chaws Amelikas ces yog teb chaws txuj lom lawm. Tej no nws yog yus cog, nroj ruag hlav ces hlav xwb. Ntau li ntau lauj. Koj mus txog qhov twg ces tsis nqa txuj lom. Tua nas no ces ua nqaij nas tom hav zoov ces yeej muaj tej no li. Tiam sis yog tom hav zoov laus ces tsis tshua muaj na vim tsis hlav na. Tiam sis do ces yeej muaj li na. Cov no yog do, yeej yog do li noj tau li os, rau tau txuj lom noj, rau tau nqaij noj li os. Tes no yog do na. Cov do no mas anywhere lauj, Meskas tias anywhere na, Hmoob tias txhua txhia qhov chaw. Kuv yog do xwb ces muaj, yeej yog mostly yeej muaj cov do no li. Yog do li noj tau rau nqaij noj tau li ntag. Teb chaws do ces teb chaws Amelikas na, tsis zoo li peb teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj tim no, koj cog rau hauv mam muaj na, tsis zoo li ntawd lauj. Thuaj pais yog do ces yeej muaj li. Saib tej no, tsuab vij vog no yog do xwb. Tej no yog do tag huv si li, teb chaws Amelikas las. Nplua nuj nplua mias do li Hmoob hais. Nplua nuj nplua mias do li Hmoob hais, tej no do tag huv si. Ces twb tom tej yog tag huv si. Ces thaij no kwv tij neej tsa teb chaws Amelikas mas tej no nrog quaj lawm peb tsis tua tus noj lawm. Nej hnov sawv ntxov no suab nag noog quaj lawm no peb tsis lam tua tus nag noog noj. Cov noog peb tsis tua na. Noj tsis txog ib, ob tuaj mus lub teb chaws no luag hwm tej tsiaj txhu tej nag noog no cia quaj sov teb sov chaw na. Nag ncuav mas tseem tua, luag tua muaj caij os. Tsis yog caij koj lam tua nag ncuav tsis tau noj lawm. Lawv pom lawv nplua thiab, ces coj yus mus kaw thiab lawm. Lab thab npas luag cov cai mus no na. Tiam sis noog ces kuv xav tias yus luag yeej tsis tso cai tua li. Tus noog thoj ntoo mas tej zaum luag pub tua me ntsis me ntsis lauj, los xyov puas pub thiab lauj. Tsis tau muab cov cai los nyeem. Tab sis mas luag yeej tsuas lam pub tua noog thiab. Tus dab mas luag hwm loj tshaj plaws. Tua dab mas kaw raug ris raug nplua. Ces nas noog ces sej sej los coob li coob nej seb. Kuv thaij no ces nej hnov cov suab nas suab noog no quaj ces peb tsis lam tua tus li. Ib xyoos ces kuv tuag txog tsev no. Zaj nej pom nram no na, tej hav zoov no muaj nas ncuav heev lauj. Cov nas uas zoo li nas liab qab peb teb chaws no, zaj no muaj nas liab qab coob heev lauj, los yog nas txheeb no. Ib xyoos kuv tua li ib tug ob tug noj xwb, vim noj tsis txog na. Tsiaj txhu yus tu muaj ces noj tsis txog thiab kuv yeej tsis lam tua li. Thaij no kwv tij neej tsa, ces kuv yog Tooj Ntxawg, nej pom hauv Facebook hais tias Thab Mim Yeej ces kuv na. Thaij no rov qab los txog ntawm no ces thaij li no rau nej sawv daws saib hais tias qhov kuv thaij no mas cub pab xum yog thaij rau nej cov nyob lwm pheej thib pom hais tias Xeev Ntsuav Ntsiam ne zoo li cas lub caij no. Es yog nej ho nyob tau tej pheej thib uas no hwv lawm, xav hloov mus nyob qhov tshiab no los nej thiaj pom qab hloov na. Yog tias tsis thaij no yog nej tsis pom ces yuav pom yus tog vaj tog tsev xwb ces yus hais tias haib kawg nkaus li lawm tab sis mas no tim ua no. Nej saib nej kuv tej txiv hmab txiv ntoo, cov no yog puav leej tej no tso nej pom na. Mas coo phiaj Asia, Oriental phiaj tawg tsis tawg no, loj tiag loj no saum ub, busy twb tsis muaj tshij los li. Paj leb vog saum tej yog txiv duaj tag li. Los no rau sab tom no thiaum no puag tod nej saib tej tsob dawb paug tom no yog maj coo, maj coo Amelikas, txiv twb luaj nrig cov paj dawb paug no. Tej nej pom no ces txiv tag nrho li. Paj liab vwj vog no nyiam flower ua luaj thiab. Flower kuv los nyiam tag, tej no kuv cog flower tau tsis ntau, twb paj zoo nkauj tshaj plaws. Lub caij no cov paj daj vwj vog liab hauv av tej no twb tawg ib nrab twb dhau zom zaws lawm. Thaij no, kuv ib tug neeg nyiam flower na. Cov flower no mas tawg kiag hauv paus tuaj li hos, tawg kiag hauv av tuaj nto plaws saum ub. Cov no tej zaum loj xwb, lub caij no mas ntsa kawg nkaus li. Tus paj zoo nkauj kawg nkaus lub caij no. Los rau hauv av tej no tseem muaj cov phib xej phib xej li no nyob tej no thiab. No yog front door. Paj no tawg, tsis ntev no ces cov no dhau plawv tias tawm plaws lwm cov thiab. Tawm plaws lwm cov tuaj hauv tej av nej pom no ces tsis yog nrog nej pom, cov tab tom yuav tawg na, tab tom yuav tawg. Nej ua lag, peb teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj mas ua lag mas qus ti ua qus nej mas tsis tshua lam pom. Tab sis teb chaws no ua lag mas coob tim ua coob, peb yeej tsis tua tus no na. No yog kuv tus pog tom tsev, Amelikas tias front door no, front door ces zoo li no. Thaij no, puag nram tej no paj tog heev, tus pog tom tsev thiaj paj tag huv si. Puag nram tej no, nej pom paj dawb vog tias feem ntau yeej yog txiv hmab txiv ntoo thiab. Tej nroj tsuag nej pom paj tawg ntsa wb iab no kuv cog nkaus xwb lauj, tsis lam yog tuaj hauv li os. Zaj no thaum ub yog hav nyom xwb. Kuv los nyob kuv mam los tsim ces Amelikas hais tias every single piece no ces yog kuv cog tas huv si xwb lauj. Tej thuv tej no, no yog thuv lauj. Cog thaiv tsev lwm hnub cua los thiaj tso siab na. Muaj tej xyoo cua los mas kam ua nws li Hmoob hais tias plig plog poob tag huv si thiab, tsis pom qab khiav nkaum tag thiab. Muaj ib xyoos mas cua los mas peb mas ntshai kawg nkaus na. Tso loj loj ntawm tog tsev no tso no yog txiv mam na. Kwv tij neej tsa Hmoob nyob Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, Suav teb, Amelikas teb os. Zoo no na. Txiv mam, txiv mam, txiv plas tso no mas lwm hnub mas tseev noj. Koj saib mas txiv li txiv mas cog thaum siav dub dub txhos txhos lawm mas no mas qab tshaj plaws na. Cov txiv no cog loj heev, tej tsob loj tiag ua loj li os. Los rau tej paj no ntsa heev lawm twb yuav dhau caij na cov paj no. Cov hauv no tom tej no yog sunflower, sunflower tawg tawg li, cov hauv av tsis tau ntsa heev na. Tsob no twb ib nyuag phoj zog lawm na. Tsob no mas tawg heev. Thaij no nej saib kwv tij neej tsa, leej twg nyiam lub xeev no ho los peb nyob thiab. Tus nyiam lub xeev no los peb nyob na. Huab cua kuj ok thiab, tsis phem npaum li cas thiab. Ces zaj no yog flower tag si, tawg tawg qhov ntsis qhov ntsis lawm. Tsis ntev no mas yuav tawg heev na. Thaij no na kwv tij neej tsa na, kawg no kuv thov kom niam txiv huab tais ntuj foom koob pub Hmoob rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no kom sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo na, kom sawv daws xyoo tshiab no leej twg ntshaw yam twg kom tau yam ntawd raws koj lub siab nyiam siab xav. Es kom niam txiv huab tais ntuj foom koob pub Hmoob rau nej sawv daws, kom sawv daws nyob tsis leb mus tshiab, kom sawv daws tau txais txoj kev nyob kab ntsab, nyob nyab xeeb thiab nyob luag ntxhi mus ib sim ntuj na. Es kawg no ces kuv ncaim nej mus rau lwm daim video lawm na. Es ntsib nej dua na kwv tij neej tsa na, bye.